Nia den su kamiskin salkitanu nia. Inunta nia bun i manga malinawag tanu nia. Su langun a kanganaut tanu na dua kalagu bu i upama na pangangawidan a pamilia na pagetun sa salagun. Saguna na 10 ka ektaryas, na nia ped i den i alaga nin ka na utang i den langun. Ginawa nu Allahu Ta'ala su kabarakat, u ya nin mana na kapendadalpatan. Ya pan sia nakalunsan salkitanu a. Paganay na da kapitan ka di, da bun miug. Kagina da suke nin. Da suke na kapitan paganay. Pedtakan ka pangilay i kapitan. Saguna apia di makabatia na kandidato sa kapitan. Kagina nia pagagawa na era na barangay na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam. Ya pagan-paganay sia, na pagudasan ku su kapitan tanu sa kanu nia ba barangay tanu, ya ustu sumpli kinapian na ginawa ku. Madakel i nangaya nami barangay na di petaw, di penggemoy kapitan. Uway. Pia timan a barangay nangaya nami sia, ya tu ba i plano tanu, na dua ka munisipyu nia, na pendakwan tanu, Sharif Zaiduna, mamasa panu, tu ba i kinalimud tanu sa 50 antu ulama, sia ba sa dua ka upama na dua ka munisipyu nia, insya Allah Ta'ala, na magan i katraining tanu kanilan. Tapiken tanu sia nu sa Cotabato, insya Allah, sa magan, insya Allah. Uway, bali naganap 60. Naganap 60. Nia si Mayor. Agi, ya, uway. Ikadua pagudasan ku na manga kaka ku nia, nia ba i sakataw nia, na benal bun na aden malu kabarakat nin basi. Kena kadugay nin sia ku bun. Na nakatala ku sa suple kayu nin. Sia ku tampal i nakatumpay. Ugaid na guna makunut, na ya tanu ini nga pana kena na ulan ya katenggo man sa maya. Ya nin mana na aden balu limu nu Allahu Ta'ala lun, kaka nami nia, si Sheikh Nurul Am, pagadatan ku seka, dua kami si Sheikh Marham ba nia, na sia ba i masukuan a tig u manga tua makatuna ami sa lekanin ba nia. Nia ba i napakilala sa lekami sa maginged a nia. Na nia ba taw. Di kalipatanan su kapianan nin. Uway, pagudasan ku i suled ku nia, di ku katawan te kaka sa lekami. Si Sheikh Marhan, mapulu ku andang ka andang representative a MIS sa Cairo. Saki sekretary ku nin. Guna sekanin mapupus, na saki mun i nakatundug lun. Ya bun matua. Uway. Tembu ya bun nakapanduya. Itu bigyan bulan. Uway. Ikaped a pagudasan ku na manga, nia su suled tanu. Uway, insya Allah masi makambalingan kandidato makataban den. Kandidato sa mayor, si Kagi Matsa nia. Insya Allah, pangeni tanu sa Allahu Ta'ala, masi aden pun gay makataban, insya Allah. Uway, endu su langun u katalabuk a manga ulama sia, nia i kaka ku nia, si Sheikh Saleh Dalig, endu su manga tagaped a manga ulama, malu masakit i nakanggay intu sa laki a topic a embitialan ku. Ugaid na pila ginawa ka nia ba i kapia nin, tidtu man a nalimud i langun a kadupangan sia ba sa madalpatan nin. Gemanat sa pageti taman sa tuka na lipaw. Ya tanu sa maya nagaga si Sheikh Nurul Am, na da miling ka sia a walay a binaning sia sa nia ba i manga barangay. Inipasad ami i tutungen ami mismo. Upama ka ipagetaw nami sa kapitan a nia, kapitan, pangeni nami da makatindeg a mamba. Kagina makalutu sa dalpa ben, mabubunut sa ngala nin anan. Lutu. Makalutu sa inged, makalutu sa dalpa, makalutu sa paginged. Makaawa sa pamana, makatingguma sa kamiskin. Na pangeni tanu sa Allah i da makatindeg sia ba sa manga barangay tanu nia. Uway. Ikadua, planu tanu sia ba Sheikh Nur Am, na inuna tanu nia ba da'wa. Di kapupus a da'wa tanu, na pinaingat tanu den man i langun a pendagang sia shabu. Pinaingat tanu i langun a pendalemet. Magidsan i papedsukup. Na ndundosa na pinaingat tanu den silan. Sa mapupus i nia ba i kapedsimposium tanu sa langun a barangay tanu, na insha Allah Ta'ala na aden operation tanu. Sa makakumbain i sundalu nanu sekitanu. Insha Allah. Na maingat ta den i lima wasiya. Ya sa maya information na sia sa Libutan, su manga masalek a pendagang nin na malu minta tineman ka den. Lu sa Cotabato, nakua ku na sia sa Cotabato, Ustadz. Bena nakua ku den i walay nin. Katawan ku i walay nilan. Ka matag aku pendadalakaw sampay namba i pangilay ku den i walay nilan. Ka insha Allah Ta'ala operation tanu. Na ku me kaka tanu nia mudir Ma'had Libutan nia. Si Sheikh Zainuddin Kadaya, no? Uway. Ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Ahlan wa sahlan. Bali, paganay lun na ya ku bitiala sa lekanu, na nakauma tanu sa maya sa timpu a malu mapasang a timpu. Su paganay na pembunua tanu sa matalem. Saguna na dua timan i pembunua tanu. Pembunua tanu sa akal, endu pembunua tanu sa tian. Ngin i kapedtalu ku sa pembunua tanu sa tian? Katawan ku i kinasian na upama na kinemua na antu sa form a Maharlika, a minenggay sia sa 15,000, na madakel i upama na minilba lun, minilapun. Inunta UBJP a benal. Ngin a kada na akal a maginged ini? Uway. Di nilan katawan i namba Maharlika na parti nan u manga pagali tanu MNLF. Namba i kanilan. Saguna na bapa i ngala nin. Ugaid na kena problema ka sia tatampil tanu. Ya pakagkeda manga ped anan. Uway. Sa maya, na ya bun papetumpan ku su sekanu a manga military. Sekanu a manga biak. Ka sekanu sa maya i target a nia ba manga taw. Sekanu nia ba den, labi den i manga commander tanu, manga brigade, manga battalion, na ingat kanu. Ka mauma kanu na nia ba manga taw a nia. Aya nilan tangga na su pindulumasayan tanu, pinggastuan sa lugu, pinggastuan sa tamuk, pinggastuan tanu sa madakel a wata a ilu di katawan i ama nin. Ka pigkuli na sundalu su manga babay tanu. Na ingat kanu, ka sekanu i target. Kagina enduken, sekanu a manga biak, na ya pagan-paganay na kena sabap sa lekanu na di tanu makua i nia ba i nasampay tanu nia. Ka di tanu ikagilek a gubirnu. Ugaid na sabap sa kinandulumasaya nu, kinapaninindeg u manga lukes tanu sa da madsalin-salin i tindeg nin. Na nia ba i kinasampay tanu sa paidu nia a nasampay tanu a balu. Na ingati nu, ka sekanu i kadsabapan a kaawa nin sa lekitanu, ka mulka i makauma sa lekanu. Inunta na mimubaya kanu, midsapa kanu sa di kanu mitas sa umpungan. Di man ginugut kanu sa leader, na pidsapa nu i namba, upaling kanu samba, na ingati nu, ka i pagan-paganay manggula nu, na matay kanu sa di matuganul. Ikadua na naraka jahannam i manggula nu. Kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ra'a min amirihi ma yakrahuhu falyasbir." Entain i taw a mailay nin kanu kaunutan nin i di nin kalinian ka malu nin kabensian, na ya inisugu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kadsabar. Enduken, seged a hadis antu. Fa innahu man yakhla'u yadan min ta'atin min amirihi mata maitatan jahiliyah. Entain i taw a kena nin pan iawa sa full i kapanginugut nin kanu kaunutan nin, kakulangan nin bu. Kulangan nin bu sa paidu benal. Na matay benal a taw, na matay sa da agama nin, ya nin mana naraka jahannam. Labi den sia ba sa nia ba dalpa tanu nia. Ka sekanu i target a manga taw a salakaw. Umanan ku pan a, ngin benal a manga taw. Timbang sa maya na ya pegagawa na bantang endu batil. Enduken, ilay nu lekitanu, ngin i pagan-paganay a programa a lumpungan tanu? Islamization, kapagagama. Na ngin i programa na nia ba a manga taw i ya nin maenggay salkanu na kagkawasa. Apia ngin i kagkawasa tanu, amaingka da agama tanu, na sekitanu bun i mabinasa. Ngin i pamana kadtalu nu Allahu Ta'ala, wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'umillahi fa adzaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yaksibun aw bima kanu yasna'un. Nia ba a ayatan na ya makagilek a pakasugat salkitanu. Enduken? Ya ku katanudan na langun na malinaw a gumani bala-bala. Gemanat lu salkami sa palulaw. Langun na nia ba taman sa tu ka nalipaw. Na uman i isa na pedtunggulan nin i kahabaw nin. Gagapitu gay a di pegkuan. Kagina manalintad a benal su kinandadalpa nu manga lukes tanu. Saguna na pagalad ka pan sa putaw, kapapembekalan pan sa kay kalabaw nengka. Na ngin i nakasambi, su paganay na makasabut i kami sa palulaw, na makua mi sia ba salkanu, kami sia kanu puluta kanu. Piyaw kanu, maitu bun sia ba salkanu ba nia. Na saguna na da den bun entu, ka ya mambitiala na kadsukaya. Binidsuken ka sa rakit a bangan gusta. Kagina inawa tanu su pamana palangay nu kalukesan tanu a supli kapia nin, kapakaayun kanu agama tanu, agama Islam. Ngin i inisambi nu Allahu Ta'ala salkitanu kanu kalilintad tanu? Fa adzaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ya inisambi kanu kalilintad. Betawan i kani kalabaw nengka ka da kemua lun. Na pagalad ka i kalabaw nengka saguna, kakuan a topan amin sinapang. Ya nakasambi kanu kalilintad tanu na kinanggilek. Apia pagubin ka na ikagilek nengka. Apia si wata magalim ka na ikagilek nengka. Ka matika ka nin munu, matika ka nin manegkaw. Ngin i ikadua, inisugat nu Allahu Ta'ala salkitanu, kinanggutam. Nia den su kamiskin salkitanu nia. Inunta nia bun i manga malinawag tanu nia. Su nangauna, kanganaut tanu, na dua kalabu i pamana pangangawidan a pamilya na pagetun sa salagun. Saguna na 10 ka estaryas, na neped i den i alaga nin ka nautang i den langun. Inawa nu Allahu Ta'ala su kabarakat u ya nin mana na kapendadalpatan. Ya pan sia nakalunsan salkitanu. Paganay na da kapitan ka di, da bun a niyug. Kagina da sukay nin. Da sukay na kapitan paganay. Pedtakan ka pangilay i kapitan. Saguna apia di makabatia, nagkandidato sa kapitan. Kagina ya pagagawan na era na barangay na. Ikadua pagagawan, lalu ka kua maayuda na pegkawasa i kapitan. Gena kena kapitan i pegkawasa, kapia manga kumander pegkawasa. Enduken? Di kaganat nin sa mayor, upama ka mayor i kaganatan nin, na 25 ka kilo. Na kuma kani kapitan, na tabia ku kani kapitan a nia, kinua nin tu 15 ka kilo. 10 ka kilo na sama. Guna ka kapetin i kagawad, mimbaluy a 5 ka kilo ka kinua nin tu 5 ka kilo. Guna makasagad kani kumander, ya nakasaput a dua ka baso sa timan i sardinas nin. Ya nin mana da den kunutan sia salkitanu. Gemanat sa kapitan, kumander, na da den gaid kasarigan, tabia bu ka di penggalebek lun. Uway, na ilay nu. Enduken ka di kasapalan i pendagang sa shabu sia sa Libutan a nia? Inunta nan i kadakel a sinapang, pila ka taw a peligian i pegkalaban san. Enduken di kasapalan? Kagina ya nengka matun a pendagang sa shabu, na kena wata na upama na brigade. Na wata nin upama na battalion commander. Na di nengka magkemeng ka timbang kani kumander. Ka da makan nin amengka mawa entu ba. Uway. U kena nin wata na pakiwatan nin. Dikena nin pakiwatan na suled nin. Na nia ba sa Libutan a nia, minapayag a benal i kadakel a pendagang sa shabu. Na nan su kadakel a pendagang sa shabu. Kasalibutan na aden pan san pendagang sa makalangut a mayat a kun kakagia babay. Mapia gaid i kalkalidit nin. Intu ya nin dagangan na makalangut. U di ka pegkatikan i pedtawag sa kagi. Kamulkan a lidit nin ba na amaika di nin talenan i makalangut ba. Ya tanu sia nasisita na gemanat salkitanu madakel a taw. Na tabangan tanu su kapitan tanu. Su kumandan na suportan nin su kapitan. Dikena niya nin ikisupport, upama ka ni kapitan, ikemua si kapitan na seka kemua pan menem. Pakikineg si kapitan nin. Niya ba i kinapia na ginawa ku, na niya bu ba i kapitan. Tuken a lipaw, nakatalabukabi, nakapagaten. Kagina ya kadakelan na kapitan sia salkitanu, libutan. Kapitan nin na niya pegkaleben, niya pegkaleben sa pingkuana. Na panun i kailay nin sa problema sa libutan? Pusaw, na lu pegkaleben sa upama na sari pagwak. Na ilay ka mambu kapia sa seged a kalsada, da kalsada sa pusaw na. Uway. Panun i kagkapia na dalpa? Panun i kapegkatikan na kapitan, amaika di nin kagaga pegkapia i dalpa nin? Sekanu mambu manga kumandan. Saki na sia tampal sa niya salkami. Na malu nasakitan silan sa bitiala ku, ugaid alhamdulillah, amay sia kami den sa talikudan nengka. Entu ba i pangilayn tanu. Temabang silan sa kasapal sa kapendagang sa sia bun. Kena tanu pegkuntran i manga kumandan tanu. Ka niya ba i upama na bananggit sa dalpa tanu i manga kumandan nin. Ugaid niya pun ba ka magikhlas tanu langun. Di tanu suportan timun i taw a pendagang sa sia bu. Di tanu suportan i taw a papedsukup. Di tanu suportan i taw a pendalmet sa pagangganan. Di tanu timun i taw a pepriba. Katawan nin i taman a kinasapal nu Allahu Ta'ala sa riba. Niya sa libutan na 70% i kadakel a taw san, su 70% a riba i kapaguyag-uyag nin. Ya ku di katawan sia ba kani kapitan nin. Sa tuken a lipaw. Na di kinapasa pan katalu si kapitan, tig nin sa maya, tig nin, ustadz. Pinggastuan ku, tig nin, sa labi nu 100,000 i ma-clear i da sia bu sia salkami nin. Kena ka niya bu besen silan, tig nin. Engka kinua sa sundalu sa clearance. Sa da malimpiu i tuken a lipaw. Kena ka niya bu besen, tig nin, silan. Labi nu 100,000, tig nin, nanggastu. Guna ku pagidsa, tig ku, aden pendagang sia bu sia sa nalimud a? Aden. Di ku kalian, tig ku, upama na itutulug ku ndaw. Kena pagidsan ku besen. Aden priba sia ba. Na maya niya ba i madakel sia. Priba, ha? Tig u Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wajtanibu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih." Ay sekanu a manga taw a pamalitiaya sa Allah, dakep-dakep bu su kagilek nu sa Allah. Endu itagak nu den i entain a sama apia pan paidu a kapriba nu, amaika benal a palitiaya kanu salkanin a Allah. Amaika di nu itagak, na ya nu sabuti na kena taw i kuntra nu. Ka ya nu kuntra su Allahu Ta'ala endu su sinugu nin, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ngin i kanggula tanu sabap sa riba niya sa tuken a lipaw? Kena naka-10 kami naka-ceasefire sa tuken a lipaw. Na endaw i kalikud ami na pedtimbak aden menem. Sa maya na aden bu san, sama bu di pedtimbak sa niya di mabengeti. Ya nasisita na pakabetad tanu sa panel. Na ya problema di silan pedtalima sa entain a taw. Ka sa kapamili pan menem, ka ya nin kalinian na apia enggalebek silan na subla nin kangabutudi na manga taw. Daw kambala ba niya sa tuken a lipaw na butul na nin. Da pembantangan san. Makaluka sa bala, masiki pag-strapping silan. Makaluka sa bala silan i pag-strapping. Entu ba na mulkan nu Allahu Ta'ala i katamanan nin. Di nin kailay i sibilyan na initagu den sa kalu i manga it nilan, ka di ka upama na apia ngin a uras, ka makatimbakan a bakwiter menem. Na ya sia pakagilek. Na ngin i ya pakakuntra na bida sa agama. Uman i isa pedtalu sa Allahu Akbar. Ugaid na ya problema apia salidu tapeku, na panekuna na manga taw ba na sinapa. Ina penggihaden a manga taw. Pedtabanan nilan i tamuk a pagidsan nilan. Ya tanu sia upama na ipag-announce. Laseng sa maya simposium tanu na sia sa Padian sa Libutan, insya Allah. Na telu ka beses i pakapagaten, insha Allah, sia sa Libutan. 118, 105, pinagakat tanu su 108, si Kagi Bayan Abbas. Ngin i tanggalu, papedsabutan sa entain i pendagang sa shabu. Dikena tanu pendadamanyas. Ka endaw kapupus sa symposium tanu ba nia ba i, na makadsagipaden i pendagang sa shabu ba nan sa aden makauma sa walay nin a manggilai lun. Benal i kanipulisan. Na pasad sa maya i pat ka beses i pepirma sa namba, insha Allah. Authority na namba manga taw, manga ulama ba nia. Endu namba manga taw a mag-operation. Pat ka taw mapagpirma, su dua ka taw a mechanism, si Sir Boss Malang, su CCCH, MILF, endu si Anwar Alamada, Atchag, MILF, na insha Allah Ta'ala na pegkua tanu bun sa paman authority nu sa pulu, kapamikalan tanu nia ba, dalpa tanu ba nia ba, insha Allah. Sa maawa i kapendagang sa shabu. Maawa i kapendalemet sa pagangganan. Maawa i kapendagang sa makalangut. Mapia man u ya pendagang sa makalangut di pedtawagen sa kagi. Nakua nami ngala na namba langun. Katawan nami walay nin. Di den kaliduan sa kami temutulun di manga walay na namba pendagang ba. Ka insha Allah Ta'ala katawan nami sa mapia. Na kagina kami tu, upama ka aden sia ba i manga taw a pendagang sa shabu, na pangeni nami sa leka. U di ka kasapalan, na ya nami mapangeni sa leka, na da ka sia pendagang sa dalpa nia. Awa ka sia sa dalpa nia, apia sia ka mapimbata. Na awa ka sia. Ka ya nengka pendaletan, na akal a maginged a nia. Akal a kangudan a nia i pendaletan nengka. Na kapangeni ku sa lekanu. Langun nu ba nia sibilian. Na da kanu kagilek, itutulun nu sa lekami namba manga taw. Itutulun nu sa lekami. Ka enggulawasen nami, insha Allah Ta'ala, i kasapal tanu sa mungkar sia ba sa dua timan a upaman munisipyu, insha Allah. Sekitanu den mismo. Pangenin ku sa lekanu, upama ka mailay nu ba nia a manga taw, na inggay nu sa lekami, ka endu tanu mawa i upaman kapekaguligaw, kapekahiluhala na dalpa tanu nia. Ka katawan nu paganay, su timpu a matidtu pan i gemanat sa Libutan taman sia ba, taman sa pimbalekan tu kena lipaw. Na amaika pagintriga sa income i umpungan na number 1 ba nia ba. Da pakagaga sa nia ba i kadakel nin. Ugaid saguna na ya den kadakel sia na di den pagenggay. Sia sa umpungan. Tig nin nan den i balem anan. Nan den i balem. Di makauma i balem a nia. Sa nia ba i manga zakatul fitr, zakatul amwal. Apia ngin a gobyerno i makauma, na di na makuit sa lekanu, di maawa sa lekanu inan. Di maawa sa lekanu. Na aden pakidsa, me, sia ku den menggay ustadz i. Uway, matalima bun, pwede mindusa ka, ka da ka paginugut sa order mapulu nengka. Nia ba i tanudi nu. Manga pagali nami, pepalumanan ku i pangeni nami sa lekanu, i sia tanu sa talikudan ni Kapitan, sia kami mambu sa dalabe ni Kapitan, sia su manga base tanu, su manga brigade commander tanu sia sa Libutan, na upaman na nakaamung silan samba sa 50 nan a tagapeda tanu. Nakasau sa 60. Na ya tanu pagapasen, insha Allah, pangeni kanu sa Allahu Ta'ala, sa 60 ba nan. Na ya pagapasen apia pan paidu na aden madsapet ian sa uman sulan, insha Allah. Endu di sia makatatalipeda. Pagatulen nu opisina tanu. Upaman katawan ni Sheikh Nurul Am su opisina tanu a PSRO, a direct kani Chief Minister, na ped sa galebekan nin, na kapedtanding sa lekitanu a manga biyag. Panun i kadsabuta tanu, makasampay nami sa lekanu su pangkatigan sa pulu, makasampay nami man su katigan nu a makaangay sa pulu. Na insha Allah Ta'ala, na namba i pananggit sa nia ba, manga ulama tanu na 60, na su opisina tanu. Opisina tanu, mismo den a direct kanu opisina nu Chief Minister. Na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala, sekanu man a manga tagapeda ku a manga ulama, da kanu den pendua-dua. Da kanu den pangameg. Uway. Da kanu man mametu sa ngalan. Ugaid na iped nu den i upaman na natabu sa kitaban. Upaman na bitialan tanu. Nia menem i kapendalemetan a kapedsukuban nia. Nia nu kalangi kapekalidu sa ginawa, na apia nan sa tapid a mahad Libutan aden papedsukub san. Ka engka i mahad, andang a benal mahad. Na enduken gamatikan antu mapedsukub i ubay nin? U dikena aden san manga taw, aden sinapang nin a pengguardia sa langun. Sia sa Diati. Na puluan a bu i sinapang i pengguardia sa papedsukuban. Na mayalip. Di ku katawan du nia pupuan ka papedsukub i nia. Na taluan ka sa kapir i namba taw, itimbaken ka nin. Manga pagali nami, panawagan nami sekanu. Langun tanu gemanas sa kanu kapitan tanu, sa manga kagawad, sa manga BIAF tanu, sekitanu sibilian, inan kun ba kadsama-sama tanu sa tatabanga tanu sa kasapal sa mungkar nia, ka u di tanu tatabanga, na kena nia bu kamulkan nu Allahu Ta'ala i manga taw manem a pendangan sa sia bu, na mapendalemet sa pagangganan na, ka langun tanu. Ngin i sabapan a di kapagula nu? Ngin i sabapan? Aden hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma mana'a qaumun zakata illa muni'a lahumul qatra minal ma." Da kasapal a maginget, kaungen a maginget sa kadsakat nin. Ya taw pagkatulan kadsakat, ya kapagupaman kapangawit a di katulan. Sa nia nin kaguligun a dalpa. Ya tabia tig u Allahu Ta'ala na maungen sa kanilan i kauma, upama na katulu na ulan. U dikena bu inikalimutan nu Allah sampay sa da ulan. Ugaid edsukur tanu sa Allah, kagina gele tanu kanu manga kumander tanu, manga ulama tanu, nia si kapitan, masha Allah. Nia bun besen i walay nin, ya ku katawi i walay nin sa Mamasapan. Kapitan na. Ampun ka bu. Ka makiling ka sa kapitan a pusaw pinanutaluan. Anu ka kapitan a pegkalem sa Mama Sharif Aguak. Kena sia pegkalem sa pusawan i. Uway, di nin ipagenggay ka kapitan i. Mengka di pegkatika paguli sa dalpa nu. Uway. Kagina ka maitu, na pedsukuran nami sekanu pembaluman, su ali ku nia a brigade, balu nangulan sa nia ba, sukran sa nia ba, kinabatu nengka sa nia, pangenin ku sa Allahu Ta'ala, ka nia pun mamamida ku makinig i tuni nami timbakay, si kuan, si brigade nia. Endu sakataw antu i brigade tanu. Na aku pan makinig a binabung a nia ba i manga tuni nan. Balasan kanu nu Allahu Ta'ala, brigade. Pangenin ku langun na brigade a mamba sa lekanu na a di maamung sa kapenggulu-gulu nia, kapetitimbakan nia, endu di kanu bagamung sa kapetugan nu sa manga taw nia pendangan sa sia bu. Muyag kanu bu sa da sia bu nu. Andang guna da pan paganay na kuyag tanu bun. Brigade, da pan i na kuyag tanu bun. Endu pan pakauma kaharam i kuyag kuana tanu, makin tanu na miskin. Uway. Ha? Nia, uway, nia bu, nia tanu bun. Nia si brigade nia. Nia sakataw nia brigade. Endu su manga battalion commander tanu sia bun. Endu, ha? Kapakay upama na tumindeg. Kapangeni ku sa lekanu. Uway, antu si sakataw i. Uway, sakataw. Uway, ya ku kapangeni sa lekanu, langun tanu den ba nia ba. Ka apia sekami man na tinendanan kami. Natendanan kami pan sa truck. Ha? Na makabimban i truck man. Dikena subli i inintendan sa lekami. Na pangenin ku sa lekanu i katanudan nu su kinamubayaan nu, na da kanu tamalima sa namba a manga taw, enggan kanu sa subli, asal magkuntra nu su manga leader. Di nu kalinian i kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man talaba Allah ash-shahadata bi sidqin, ballaghahu Allahu manazil ash-shuhada wa in mata ala firash. Entain i taw a pangenin sa Allahu Ta'ala i masyahid sa kapaninindeg sa lalan sa Allah, na ipasampay nu Allahu Ta'ala i balas sa syahid, apia sia ka matay sa pagiganan ka. Apia su Khalid ibn Walid na nakamegat su sangguna da taban nin. Ka sia minatay sa pagiganan nin. Na syahid bun sekanin. Ya pan masela sa lekanu ba nia, na sekanu pan i mapia sa lekami a manga ulama. Sekanu ba nia manga mujahidin, na upama di masalin i tindeg u sia kanu pamusungan nu, taman sa kapatay nu, na 70 kanu pamilya nu i pakapasurga nu. Na menda ka pan sa namba. Sa tapiken ka i ginawa nengka sa makanaraka ka. Na da pan katabangan ka pamilya nengka sa makasurga. Sia tanu den ba tidtu tanu sia ba. Ya tanu nia manga kuntra manga taw, na ya masela sia na tarbiya na saluang a manga taw, ya pan masela san u kasabutan nu, na sia ba pembuat i manga grupo nia a ya minumbalen na lu sa liu. Nia ba manga grupo na manga mason ba nia. Manga mason, ya pidtalu grupo na mason, inumbalan na Israel, Yahudi. A sia pembatunen kanu dalpa nu manga Islam, a ipenggubal kanu dalpa, ipagawa sa kapagagama. Na ngin i kalinian, ya makakamal sa lekitanu na da agama nin. Idsambi tanu manga su manga lukes tanu. Katawan nu. Kinalu ni Chief Minister sa Cairo, Egypt na kadaulan. Na kadaulan na lu sa Egypt. Na sekami den upama na sakawalay. Ya nami kagipan, na sekami manga ulama na pedtulug kami, na sekanin na pedtahajjud. Na matun ka sa ngalita den saguna. Di nu pelidua sa ginawa nu i mitataba, mitatampil i labi sa pulusan. Ka mambu ba su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mitatampil su manga Quraysh, manga Yahudi, manga munafik. Ugaid amaingka ya tanu kasaligan su Allahu Ta'ala, apia langun na saka maginged a nia katatampil sa kuntra tanu nin, ya tanu tampil su Allahu Ta'ala na da kanu kagilek. Ka su Allahu Ta'ala i taga-kuntra tanu. Kagina malimpiu, matilak a benal i lekitanu a kahanda, da kahanda tanu, tembu ba nia na gedam tanu i manga lukes tanu nia a nakakamal, na malu sian kalegenan, ka da nin antapa i makasut sian sa manga kamal. Dikena na nia kinambunuan nilan. Manga ped a nia a manga grupo, manga parti, na matun ka san i da nin nia manga barangay nin. Kagina tig nin kena kami BARMM, kena kami Bangsamoro, saguna na suble ka sa lu nin. Kami u kemamal. Apia satiman a barangay da nin ludep. Ka tig nin kena kami Bangsamoro. Na namba i kalinian nu. A makakamal sa lekitanu, da paliutia pin sa kapagagama, da paliutia pin sa leka a maginged, ya importante na gasaletian nin. Sa kagkawasa nin, kagina gasandang nin ya bi 80 ka bilyon. Di nin kalinian i aden kasama gaga-300 ka milyon i kasama a ipembalingan tanu. Sekami ba namba na mayai, aden paukita nami lun a sia makadiritsu sa uyut ami. Di nin kalinian. Kagina kiayan nian i sekitanu na matidtu tanu. Di tanu kuan i dikena lekitanu. Kena man i kamal, ya man kamal maginged a nia na kabagu. I laki su laki na laki pan su leka. Baku nin i kawagib a maginged pan. Uway, na ingat kanu a. Ka da matulan tanu sia ba. Nia den i kapegkaguligaw na dalpa tanu na ingatan tanu kakumanan, ka idsan nu Allahu Ta'ala su manga muliatu tanu di pakapangagi, sabap sa hilu-halo i kagula tanu. Na idsan nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, na makasiksapan sa lekitanu, mangeni aku sa ampun upama ka aden malu masakit a bitiala ku, ipaguna ku si kapitan, serta pidtalu ni kapitan tig nin ipedikad na. Uway, da ku gaid ipedi kapitan. Kagina mapia manga taw nia gadsangula ku. Ugaid na katawan ku i palas a taw, taluan ku sa malu masakit. Kagina makilala ku i palas nin. Sia sa Libutan na katawan ku langun. Tembu masakit i kambitiala ku sa Libutan na. Makasasagayan man i commander sa Libutan na. Kapagipedang ku, kagina katawan ku i galebek nin. Ugaid na sekanu, masha Allah, barangay, upama na Linantangan, pinakanauna a barangay sia sa lekitanu nia. Sia ba su Natumpan u sultan, na nia kanu bun mambu, kena kanu midsultan, ya nin mana na nagagama kanu, na naparihala nu su dalpa nu, pangeni aku sa ampun kanu manga commander tanu, upama ka aden malu masakit, ugaid na katawan ku i penggemenggemen si brigada nia, malu su da makasakitan, brigada. Katusan ni kataw kasakitan ka kuan, na? Mingka galebekan nia kasakitan. Mingka galebekan di kasakitan. Pangeni aku sekanu sa ampun. Anak ku mi masala ni mama. Seka commander mu benam. Imperan ku na nia ba? Ha? Operation a one people. Uway, na minga tu di aku ni tagapedan sa mana. Apia pagali aku pun makatsutu ka, mangitangki aku sa kasya. Uway. Sekami makatsutu ka sa mana mingka di temaba. Uway. Uway. Uway, nia ba su pagali tanu commander, ha? Sa wanu pipu. Di keda napupus i bitiala tanu. Importante na kauma ka. Uway, anu di kay manga bitiala tanu tu. Ka napa mapanimbak kami ka makalunsuta. Uway, da ka manimbak kami aku. Uway, kay saki matimbak kami. Kila kami tu. Sia bu taman. Langun nu babay mama, da aku makuan i manga babay a nia. Ya ba i kanu nami, piandaw kami makasangul. Ya bun madakel i babay a nia. Ya nin mana aden manga hikmat u Kadnan sia, Kapitan. Aden manga hikmat u Kadnan sia, ya bun madakel i manga babay ba nia. Uway, na namu bi kalinian nami mana, ya bun madakel i babay. Ha? Na di nin kasabutan. Uway, ya nin mana i sekanin madakel i manga babay. Na upama ka pedsakataw kami manga mama, kambadeng-badeng kanu na ya bi 10 i sakataw. Uway, upama ka pegkiug, uway, na pegkiug na pila ginawa, ha? Sia bu taman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum.